Dapek pacar tu, ha, abuak ko dulu baminyak jo minyak lavender. Bapanjangan di muko saketek, babaituannyo ka kaniang. Bitel namonyo. Ha. Tiok sabanta bacamin tu. Kalau bakunjuang awak ka kampuang pacar tu, nyo ndak ado doh. Nampak se kainnyo tajamua lah sanangnyo ati tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulik aia bagunuang merah, jalannyo rancak basimpang duo. Tataplah kito taat manyambah Allah, buliah nanti di akhirat masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saliah nan ka kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Lai sehat sajo anak-anak ambo guru TK? Kalau ambo caliak wajah kalian, itu anak ambo sadonyo. Mudah-mudahan barasil mendidik anak, menjadi anak yang berdaya guna dan berhasil guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Az-Zaimah, yang saya kedua kalinya ke sini. Yang kita hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda Olahraga, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, seluruh ibu-ibu kepala TK dan guru TK, dan ibu pembina yang kita kenal dengan panggilan Bundo. Rupo ndak lamo lo lai mati pajak lo. Pensiun. Urang kalau lah pensiun tu bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Itu panyakik kalau lah pensiun, sudah tu sarawa lapang, badan sakik-sakik, tu mati lah. Samo bana awak jo pisang, iyo kan? Abaa pisang, beko ambo uraian beko. Yang kita muliakan Bapak Wali Nagari, Bapak Kapalo Jorong, Bapak Kapalo Dusun, seluruh urang-urang nan kito dahulukan salangkah, nan kito tinggikan sarantiang di nagari awak ko. Kalau anak-anak ambo guru TK ko batanyo, lah bara kali Buya ka Sulik Aia? Ha. Alun SD kalian dulu lai, ambo lah mangaji di Sulik Aia ko. Tapi ndak ado nan di musajik. Di rumah gadang suku Limo Singkek, rumah gadang suku Limau Panjang, rumah gadang urang Pisang. Atu tahun 80-an. Ha. Alah SD tu. Alun lai, kini lah jadi guru. Ha. Jadi guru ko banggalah kalian. Caliaklah urang nan jadi petani, tumiknyo ratak-ratak, batihnyo basisiak, muko dijilek ari, katiak baun kambiang. Ha, itu. Karano ndak paralu nyo agiah Rexona, karano nyo ka bapaneh. Ya. Kalian barasiah pai, barasiah pulang. Lai dapek lo guru TK ko tunjangan sertifikasi? Alhamdulillah. Jadi nan bujang-bujang, carilah guru ko untuak bini. Iya kan? Bab itu duo gajinyo. Iya kan? Ado pantunnyo. Kalumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Avanza. Ha. Jadi kalian nan laki-laki, carilah bini guru. Walaupun guru TK itulah yang terhormat. Ya. Kemudian, sia nan alun bahormati lai, alah sadonyo yo. Ha. Bapak Kemenag tu. Aduh, alhamdulillah. Sadonyo cukuik, ya kan? Urang-urang nan ampek jinih di Sulik Aia, kecamatan Sapuluah Koto di Ateh. Ambo ndak suko nagari Minang ko diubah jo bahaso Indonesia doh, Pak. Ambo pribadi, ya. Kalian kok kalian masuak jo Sepuluh Koto di Atas, jan koto, kota. Buliah bahaso Indonesia sadonyo, Sepuluh Kota di Atas, ya. Ha, tapi labiah rancak jo namo asli, Sapuluah Koto di Ateh, Sapuluah Koto di Bawah. Cubolah, ado di Padang Alang Lawas keceknyo. Yo, sabananyo nagari tu namonyo Alang Laweh. Ado lawas bahaso Indonesia. Ah, tu samo lo jo urang di kampuang ambo. Kalau urang ndak punyo arato kan miskin. Bahaso Minangnyo bansaik. Anyo ingin jo bahaso Indonesia. Orang tua saya bangsat. Ah, tu lah lain lo aratinyo. Jadi, buek salah nagari ko Sulik Aia, Tanjuang Alai. Ah, namo sabalah ka sinan? Tanjuang Balik. Ha, ya kan? Kito asli. Urang Jawa di Indaruang tingga, Bu. Namo Jawa tu nyo bao. Ah, namo kampuang Apak ko kini, Pak, Kalurahan Batu Gadang? Indak buliah aja. Kampuang kami ko kami tuka namonyo, nyo lo bali tanah tu sado. Kepun Reco. Ha. Padohal talatak di Indah. Ah, jadi urang bangga jo namo asli nagari. Ko di Kayu Tanam, ciek, Pasar Kerambil, ciek. Ya Allah, ya Tuhan. Bahaso a tu? Ya kan? Kalau Pasar Kelapa tu ndak baa lo. Tapi namonyo ndak itu doh. Pasar Karambia. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu. Jan dituka-tuka namo nagari awak ko. Nan asli se lah, Sulik Aia, Tanjuang Balik, Sapuluah Koto di Ateh. Lah, bisuak kok pai jo ambo kamari, liek indak jo kalian ubah, ambo ndak amuah pai kamari. Bahaso Indonesia ado, pi namo Minang jan diubah. Ha. Nah. Jadi, kaji awak halal bihalal untuak guru TK ko kini. Nah. Kita terangkan ya, banyak urang nan marabo ka anak-anak, Pak Camat, kalau nyo heboh. Ambo samaso jadi anak-anak, bapak-bapak, ibu-ibu, baa ambo. Di kampuang ambo, urang banyak baladang timbakau. Timbakau tu kutiko tampang, bijo, itu batangnyo lunak, babulu tu. Ha, kalau dicium, paniang lah adonyo. Iya kan? Jadi, daun timbakau tu racun nikotin namonyo. Jadi, dibungkuih urang jo karucuik. Karucuik tu dari daun kayu. Kalau lah agak 10 hari, timbakau tu lah barasua tinggi, satinggi ko, lah kaluanyo dari karucuiknyo tu. Ah, karucuik ko lah masiak. Ambo masuak ka dalam parak kabun tu, ambo pijak, apo tu? Managia mandanga, er, er. Kiro-kiro patah ndak timbakau urang tadi? Patahnyo kaja jo ladiang. Anak pacandaian awang, anak ndak baazanan, anak dapek dalam parak je. Kajadian nanti ko je. Kiro ambo jadi ustaz. Ini bapak-bapak. Jadi dunia anak-anak tu memang kadang-kadang ndak setuju dek awak. Ado tahapnyo, ado. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun. Supayo ibu-ibu saba, yo Pak Camat kan ngecek tadi, saba maaja anak TK tu. Ya kan? Tapi Allah manatapkan guru TK ko banyak padusi kan? Karena apa? Perempuan ini feminim, wajahnya lembut, kulitnya halus, suaronyo ketek. Nyo ndak bajakun. Resek lah ado ibu bajakun? Indak. Ah, tu lah padusi tu banyak suaronyo rancak. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Kalau padusi malagu itu rancak bana. Namonyo Mbak Elvi Sukesih. Pasangannyo Rhoma, kini kaduonyo lah bantuak taruang bauak mukonyo. Baru tu Rhoma Irama lahia tahun 46, Elvi Sukesih tahun 50, tuo lah dari ambo 2 tahun. Ya kan? Jadi kalian nan rancak-rancak kini ko, kalau lah umua 50, ah, samo jo ibu bundo ko lai. Ha. Ambo dulu ndak picayo PT Semen Padang 60 doh. 56 pensiun. Ya kan? Cuma Allah ndak mampasiunkan ambo. Makin gaek, makin banyak karajo. Berhadapan dengan massa yang ramai ini. Ambo gadang ati ambo, walaupun babelok-belok jalan ka Sulik Aia, ambo batarimo kasih. Anak-anak ambo guru ko, ado nan dari Lembah Gumanti, ado nan dari Liran Gumanti, ado nan dari Talang Babungo, ado nan dari Taratak Baru, ado nan dari Kecamatan Tanjuang, Tanjuang Nan Ampek, ado nan dari Payuang Sakaki, ado nan dari Kampuang Batu Dalan. Ha. Nyo di Solok ko, anjir. Di ma tingga, Bu? Kampuang Batu Dalan, ceh. Ya kan? Ndak dalam, dalan. Aia Sanan, ceh. Ya, itu bahaso urang Solok. Iyo. Bu, kasadonyo anak-anak guru, anak-anak ambo guru TK ko, ya Allah, masuaklah nyo ka sarugo, ya Allah. Nan jo oto kamari sabanyak roda oto baputa tu pahalonyo, ya Allah. Nan jadi perawan tuo cariannyo laki, ya Allah. Saindak-indaknyo urang kamatian bini, ya Allah. Ibo awak kalau nyo ndak balaki, ya Allah. Ado ndak perawan tua? Jan malu lo. Umua lah 50, tapi alun balaki lai. Ado? Ha. Banyaknyo adokan ka Buya dek urang. Sabab Buya ko kamatian bini. Tapi tioknyo adokan jo urang, ndak ado nan mirip jo bini Buya tu. Ndak ado mirip. Ko bara kalian rancak-rancaknyo, Wak. Ndak ado nan mirip jo bini Buya tu. Ha. Jadi, ananda mendidik anak-anak TK itu urang nan tak bailia cieknyo dinyo lah. Ah, itu nan dididik. Bayangkan, bara gadang pahalonyo. Apa yang kalian ajarkan sekarang, nyo ndak lupo sampai gaek tu. Basobok dinyo awak lah batungkek, nanti umua panjang, ko guru TK ambo dulu. Iya kan? Ah, ini. Jadi, kito harus lapang ati maaja anak TK tu. Sabar. Kenapa? Laibun. Sasuai jo maso, samaso ambo, alah ado badia-badia nan dibuek urang dari karah tu kini. Alun lai, ambo maso ketek ambo tahun 56, tahun 57. Apo badia-badia kami, lah ado jo kami parang-parangan, mancik-mancik, main sipak tekong, sarupo anak kini, alah. Cuma alatnyo beda. Baambiak daun pisang tu, ah, banjakan daunnyo tu. Ah, bagiah pasak, ah, bantuak sanapang tu. Pelurunyo muncuang sajo, balari sabalik rumah. Tat, tat, tat. Ah, kecek urang gaek, "Adi, makan lai nak, mandi ang dahulu, ari lah sanjo. Urang ka magrib, tapijak anak ibilih dek ang. Makan lai nak." Ah, ndak tantu jo makan tu. Jadi, anak-anak tu dunianyo dunia permainan. Di sekolah-sekolah TK kan ado tampek-tampek bamain, ndak, Bu? Itu sasuai bana. Bahayonyo kalau anak ko dilarang bamain, ya kan? Kalau kini kan ado tampek duduak anak baroda. Asa maso ambo, ah, itu palapah karambia tu babawo ka lereng bukik tu, ah. Bagiah roda jo limau gadang. Ah, beko lah tasungkua badarah iduang. Tapi bisuak diulangnyo baliak. Ah, itu nan namonyo laibun. Ha. Apak tahu urang judi online kini tu, ah, urang bakoa, urang badomino, tu dek dilarang maso ketek dek amaknyo tu. Ah, kini nyo baliakan main tu, main koa, judi online. Iya kan? Ah, tu nyo. Jadi kalau ado laki ibu suko main domino, tu acok kanai berang nyo maso ketek bamain. Ya kan? Lai rancak bini badomino sudah sumbayang Isya tu, laki badomino sudah sumbayang Isya tu? Indak. Kalau ambo padusi tu, ndak ambo tarimo lai pasak sapintu. Kalau lah sudah salat Isya tu lah hak ibu-ibu tu, laki tu di rumah. Atau mangko ibu-ibu ko disuruah dek Allah, ya kan? Satangah jam suami ka sudah sumbayang Isya tu, badan awak dibarasiahan lah. Ya kan? Kemudian dipakai daster nan di ateh lutuik. Atau disemprot baju tu jo, ibu-ibu ndak pai kalua ko disunatkan baparfum tu, kutiko ka lalok jo suami. Ah, itulah guru TK ko harus baraja sadonyo, samo jo anak TK baliak. Lai tadanga dek kalian dah mangecek tu. Itu. Jan payah mangecek surang gaek ko. Ya kan? Inyo lah gaek, suaronyo nyo ajan, awak ndak mandangaan. Nah. Jadi maso bamain tu ka abih. Nah. Kemudian sesudah tu, ado namonyo sudah la'ibun tu lahwun. Ah, namonyo lahwun tu lah lapehnyo SMP, lah mulai jadi SMA. Nah. Ambo mulai di pesantren dulu tu lah pandai manggaduah anak gadih. Ya kan? Namonyo kami dulu bacimole. Ha. Ya kan? Padusi ko santiang pamalunyo, ndak amuah doh. Akhianyo dek rajin awak manggaduah amuah jo. Ha. Ah, katonyo sasudah digaduah tu, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo peluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Ha, ya kan? Ah, itulah dapek pacar tu, ha. Abuak ko dulu baminyak jo minyak lavender. Bapanjangan di muko saketek, babaituan jo ka kaniang. Bitel namonyo. Ha. Tiok sabanta bacamin tu. Kalau bakunjuang awak ka kampuang pacar tu, nyo ndak ado doh. Nampak se kainnyo tajamua lah sanangnyo ati tu. Itu se kecek an. Kan? Iko baju pacar den macam. Ingat tu. Ah, namonyo tu lahwun. Nah. Guru-guru TK tu dulu pernah ndak maso gadih bapacaran? Ah, iyo tu mangaku se. Ado lo mangecek ni ndak, ndak cayo den. Ndak cayo. Sabab itu wajar. Kenapa wajar? Laki-laki normal, perempuan normal, dia menginginkan pasangannya. Kalau ado guru TK ko ndak amuah balaki, iya kan? Atau ndak normal tu doh. Rancak jadi malaikat je. Iya kan? Nah. Jadi manusia itu mencintai lawan jenisnya itu adalah anugerah takdir Allah. Nah, Buya, iya kan, indak ado laki-laki nan manggaduah kami doh, Buya, kami lai nak nio. Apakai pantun Buya? Doa sipuluik gantang, ndak ado urang nan manuruik, awak datang. Buya, nampak dek awak, ambo lah lamo mancaliak-caliak awak. Acok jo basobok di jalan. Iya kan? Ambo maaja di TK itu tu, ha. Amuah ndak kito hidup dalam pernikahan? Iya kan? Kalau ado laki-laki, bituan laki-laki pamalu, alhamdulillah. Basobok kito di jalan, adiak ka turun, ambo ka naiak. Ha, iya kan? Ditabang kayu di rumbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh. Akhirnya, sejoli itu menjadi suami istri. Iko namonyo tafakhurun. Sarupo ananda kini ko, ko lah tibo di puncak karir. Sasuai jo pendidikan awak. Iya kan? Ha, itu bisa sajolah tu. Kalau awak lah tibo di puncak karir, lah bagaji, ah, beko tabuek rumah. Direncanakan tabali oto. Nan rumah awak di kota, dibali tanah, dibuek rumah kos. Atu namonyo tafakhurun. Ya kan? Ambo lah mancubo itu tu. Ciek anak gaji alun sampai. Tigo anak, awaknyo takdirkan dek Allah jadi mubalig. Ah, honor mangaji itulah panambah gaji. Iya kan? Kutiko anak kuliah, kontrak rumah dinaiakan urang, ah, diambiak rumah kredit. Namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Nah, dicicil tiok bulan. Iya kan? Tapi anehnyo, kutiko anak sadang kuliah kasadonyo, iya kan? Gaji naiak. Dapek jasa produksi 8 bulan gaji, bisa mambuek rumah di kampuang tanpa diutang. Jadi, barumah tanggo ko manambah rasaki. Jadi, ananda jan mintak-mintak carai. Walaupun suami karajonyo serabutan, indak guru sarupo awak, jan mintak carai ndak. Haragoi suami awak tu. Bu, ibu lai mancaliak proses mayik dalam kubua? Nampaknyo ado urang nan mamareso itu, Pak. Tantu sajo ndak urang Islam tu. Sapakan sudah mati, atau paruik awak gambuang. 4 ari sudah itu malatuih. Nan kalua dahulu tu isi paruik jo encek mato. Ah, tu tibo caciang. Bantuak ndak ado lah tu. Iya kan? Lamo-lamo dagiang, ha, abih dimakan caciang tanah. Tingga tulang karangko sajo lai. Caia jadi tanah tu, kecuali tulang ekor. Namonyo sulbi. Ah, itu ndak lapuak-lapuak tu. Itu yang akan dibacakan oleh Allah nanti, "Fa idza aradallahu syai'a ayyaqulu lahu kun." Jadi kita ini hanya santapan cacing tanah. Kini manari di ateh tanah bak kato awak, sabanta lai masuak tanah, akan dimakan caciang tanah. Maka usahakanlah meninggal husnul khatimah. Ibu-ibu, anak ambo, guru-guru TK, kito dikatokan manang di dunia ko bukan di garis start, tapi di garis finish. Makanya saya ajak ananda semua, tetaplah berdoa, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Ya Allah, aku mohon kepada Engkau, akhirilah hidupku dengan husnul khatimah. Jan lupo istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Istighfar akan menggugurkan dosa-dosa. Ya kan? Itulah fase-fase kehidupan. Makanya saya ajak sekali lagi, ananda karena mendidik anak nan tak tahu labu bagiriak lah. Namonyo anak TK, sabar. Sasaba ka kami andaknyo mandidik anak-anak ketek ko, Buya? Sasaba paku. Tahu ndak ananda paku? Pernah ndak manggulai paku? Jo a? Jo ikan bilih. A lai? Udang. Jo ikan teri. Ha. Jadi paku tu ndak di nagari awak se terkenal tu. Adopun paku atau pakih tamasuak suku banso rumpuik, sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serak-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo kincuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang maangekan, lah masiak mangkonyo sero. Digulai jo pinsi, adi masiakan. Iya kan? Ndak tangguang lamak rasonyo. Tapi kecek dokter, ado ndak nan dokter? Dokter TK kan? Kecek dokter, paku ko ndak manganduang gizi. Sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau kito lah asam urat, saraf terjepit, rematik, jan dilantaknyo gulai paku. Lantak tu ndak kasa juo tu, Bu, tu dari bahaso Inggris, lunch. Hanyo tambah di urang Minang jo tak. Dari bahaso Inggris tu, lantak. Ado bahaso Piaman, ya kan? Kamahi je. Kamahilah je. Itu dari bahaso Inggris, come here. A baa mangko banyak bahaso Piaman mirip jo bahaso Inggris? Karano Piaman tu batehnyo Australia. Kok ndak picayo kalian, barananglah dari lauik Piaman tu ka selatan, tibo kalian di Australia. Atau kok banyak bahasonyo mirip bahaso, ya kan? Tapi walaupun paku ko ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Ah, tu, semangat kesabarannya. Ndak salah saya, bahaso Pariamannyo, struggle for life. Sabar dan yakin, gigiah, ndak pernah putuih aso. Ah, itu nan ka ditiru dalam sistem mengajar belajar. Kalau gurunya sabar, anaknya akan cepat pandai. Tapi kalau gurunyo parabo, sansaro anaknyo. Nah. Bu, kacang panjang, kacang bonci, bayam, dalidih, tumbuahnyo di tanah itam, diagiah pupuak. Tapi kalau paku, ndak mamiliah tampek tumbuah. Itulah sabarnyo. Ndak dapek di tanah itam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gigiah jo gagah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu, dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasombongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi tadi dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua. Pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh bataun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Nah, kalau tatiru di ananda saba paku tu, anak-anak kita akan menjadi pemimpin yang berkualitas masa yang akan datang. Amin. Amin lah. Amin. Sabab nan gaek sarupo ayah ko ka maningga. Kalian ka gaek, sudah ka pensiun, sudah pensiun gaek, sudah gaek tu mati lo. Baganti-ganti. Tapi alun tahu lai, bisa sajo nan mudo mati dulu. Iyo ndak? Ha, tapi ambo doaan, jan matian anak ambo ko sabalun gaek, ya Allah. Ha. Kalau ado suami kalian nan agak pamberang, jan dilawan. Apak kau je. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo. Ah, itu se jawabnyo, jan apak ang lo kenyo. Ya kan? Amak kau je. Amak pai baralek baru dah. Ko ado pasan uda awak sampai ambek ko je. Pandi kau, uda lah S3, ambo kan S1 nyo, ajalah ambo je. Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu baa. Ya kan? Kalau dihadapi dengan sabar, ndak akan apa-apa. Saya ikut mendoakan sebuah rumah tangga ananda sampai jadi kakek nenek, sampai ke surga dibahagiakan oleh Allah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.